something bout tennis. Mi used to play tennis, 90s, 70s, 80s, 20s. Alright, so yuh see when yuh a play dis, yuh hand cyaan a wiggle, wiggle, wiggle so. What a serve yah. Oh, that's one ball at a time. Cause yuh see, fi two, a ball. So yuh see di serve ting now, mek mi tell yuh something bout serve. A long time mi a work a restaurant, yeah? Stop, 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 stop. Hold on. Yuh move di court. Yuh move di court, bredrin. Alright now, so di people dem weh nah exercise can use two hand. Brian Lara, yuh know. Weh yuh deh when mi a play wid Roger Clark? And yeah man, and Batomet Nadal. And mi teach dem man di tennis, yeah. Yuh see Selena Gomez, a mi mek she know wah a gwaan, yuh see.